goijjí de tinnúa maiyafuaindor sombonde. Yar agor wazor mazé maiyafuaindor ekká beci galali talali gorá giyé, ekká hotá dhañr ówa giyé, tará ekká guccá mikká óiye fán lage. Aziyar mojlisot bana maiyafuaindor azor uttó óiyon de, keén hoó onora? Yián hoilé gom óibo né? Hare azor uttó óiyon de bái? No kiyá mato? Maiyafuaindor onorattú azor no la, la no bái? Goto buidbare añí toónot ki añára toónir, ki añára toónor sinó de no né? Mongduri dua. Ére bisór rasta zatiya, dir baror zatiya dukkán age lakki hoikkán hotel nai diya. Hotel yíanor nam diyé de Nila, menejar óilde ekkuwa moloi sáb. Héçe ekkán maiyafuain boibálla ekkán alok gorí zaga banaiyé. Héçe búa beéñor dóilla 8 10 zon boiccé maiyafuain. Allar kuduroti añí hoitté ikkár maiyafuain bekkún boli de falla. Niki fulatta bái aiyé hoi no fari, niki nokkulota boli de hoi no fari. Ítara éçe hána háite boiccé de, éçe añí eçá hoitté boiccí, añíle ar uggúa hábes saf uggúa loi. Tará mekap tulí diyaró gujja masor cíça, attó dasila masor cíça magáiye, ekká zuk gorí ínte lamai de, cíça thanar mazé zul zul foribó buli. Hótolor mazé háñtton bou buain asé de, Allar kuduroti ek hotá háñti ítara hoilan di. Bekkún maiyafuain yían boi roiyé de. Ahér menejar hoitó, "Huzur, tuáñr hótolor nam ki nam?" Óde, "Añár hótolor nam Nila Hótol." Onora siniba, hána fani hoó de. Hótolor nam bóle Nila. Zetún menejaror bou buain asé, bekkún maiyafuaindóre zai tiyai roiyé. Ítarare sannir fore sanni, salomor fore salom. Añárattún hañzi fúrai giyé de, hañzi ittú no de. Maiyafuaindóre maincóttu ekka ekka ador lane, beci ador lane, ó bái. Ador no lane? Lane. No lane ki na? Lage, kintu en ekkuwa zomana guzoijjil. Bilor gorur dam accíl, maiyafuaindór dam no accíl. En ekkán zomana guzoijjil. Maiyafuain ókkolore mottor ziyata gari filaito. Koboror mazé gora diyaré meçi dabai dito. Bái o muhtaram buzurg dosto, Islam dormo aibar agor bagottú na duniyar mazé maiyafuaindór ekkán dam no accíl. Ekzone bóle 1000 maiyafuain biya gorí táito, ho házar ó bái? 1000, ela añára duwá to no bái. Hítara bekkún neka age gorí félaiyé de zuwa, añárar barator mazé uggúa foijjé de ibáre hala óile ibáre zibon fura félaiye de, keén goijjum? Bas amma, zodi gani alga ói dite óile, ó bái, fúnle dite óile, mondu foóñsa no foribó né? Age samman accíl, onora no dehó. Bazu samman no, bazi ol gailla de morot gorí no faitto de. E ganir yíanttún fut gola di gola di mondu foóñsito de. Ela yó añárar zindigi bas amma tala di mondu zama loi. Kiyá? Age uitará biya gorí fura félaiye de, 1000 biya goijjé, kitabot lekédde. Ekzone bóle 1500, 200, 300 biya goijjé. Islam dormo aibar agottú maiyafuaindór honó ekkán dam no accíl. Maiyafuain bekodori accíl. Kitabor mazé lekédde, honó uggúa maiyafuar zodi beça mori giyói de óile, e maiyafuar uore bóle moot aái foóñiccé goi. E maiyafuare loi zai baade ekkán gura camikká ekkán baca mari diba de, bacar tala ittú. E maiyafuare faikána gorí, pecab gorí baade faní dóitto no dito. Saiyó diya, ín hádise pakot boyan gorédde. Maiyafuare matár mazé tel dóitto no dito, maiyafuare dóitto no dito. E maiyafuare honó thaimot gusól goitto no dito, 1 bosór foijjonto. Ho bosór de bái? 1 bosór foijjonto maiyafuaindóre gusól goitto no dito, beça morile. Ar héçe honó uggúa maiyafuar beça zodi moijjé de óile, córiyotot maiyafua 4 mac 10 din neka teka gorí no faribi, góror mazé boi táke. Gusól azal gorí faribi, dato doli faribi, no buzón niki de? Pecab faikána gorí aró faní dóri faribi. Allar nobi duniyar mazé aibar agottún Makkar zominor mazé maiyafuaindóre honó ekkán dam no accíl. Beça zodi moijjé de óile maiyafua ibáre gusól goitto no dito, maiyafua ibáre dato dóitto no dito, maiyafua ibáre pecab faikána gorí aró faní dóitto no dito, maiyafua ibáre nun hái dito no dito, moric hái dito no dito. Ekka ekka zulumot accíl, beci zulumot accíl de bái. E maiyafuattún 1 bosór foijjonto e zumforir bútore táa foitto. Hádise pakor mazé formaiyé, zeéñtte bóle 1 bosór fore zaito goi, etúnor mazé maiyafua ibáre bóle entú nelai baade uggúa bóle hoito rok hoólo, Honó uggwá faik loi zaito, e faik bóle maiyafuar gáar mazé bazai dito. Faik íba bóle bazai dibar fúañti fúañti faik bóle saf gorí mori zaito goi, maiyafuar gáattu bac fai. Ó juwan murubbi ól, bura ól, aijja uggwá maincé goromor thaim mazé 3 din gusól no goille manúic íbare dhaki de faitto né? Hoó na. Allar nobi janabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé Islam dormo aní baade, Modinar mazé hijrot gorí baade, Modinar mazé pegambor ekkán mosjid baindil de, mosjidor ottún sáni dil de, házur dhaggua, kiyór bái? Házur dhaggua sáni. Maitta gudamor bera, Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam engori dormo solodde, hé thaimot manúic ókkol mosjidor mazé nomaz foitto gile maincóttun ek zura hoor accíl diya. Manúic ókkolottún gáattún gam neri, ottún gorom foitto de, gáattún bac foitto diya. Allar nobiye formaitto, ó sahabaye keramor jamaat, tuáñrattún cukkurbare mosjidor mazé baiccé mazé gusól gorónnar wajib. Mottor dui sair din gusól no goitto de, hámaka cukkurbare gusól gorí za foitto. No buzón né ki de? Ar beci maiyafua ibare, aijja 1 bosór foijjonto endilla ekkán zu bori félai ditto de, maiyafuare gusól goitto no dito, maiyafuare ekdom hána no dito. Anuni abai, nunsa abai, morisa abai, e maiyafuare dukkor halotor mazé zibon garaito. Ó amar bilad zominor musolman maiyafua morotfua, aijja dormo yián nai, añára kengori balai gore. Allar nobi janabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam e dormo yián Allah, Allah to Allah pegambore fet gorí banda, suk gorí gum no za. Mosjid Nobowire sáni torof bena gorí kesa eçe debar di pegambore kengori mehnot goijjé, goijjé né to bái? Bái o muhtaram buzurg dosto, Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam e kesa eçar dewar di, házur dhaggor sáni di, Mosjid Nobowi bena gorí dine Islam foilailo. Mokkawala nobijire no sinilo, hoto hoto fattor marilo. Mokkattún nobi Modina gilo, dinor hotá buzai sailo. Mokkattún nobi Taifot gilo, dinor hotá buzai sailo. 3.5 mail fattor mari nobir gáattún hún bacailo. Mokkawala nobijire no sinilo, hoto hoto fattor marilo. Mokkattún nobi Modina gilo, dinor hotá buzai sailo. Modinawala muhabbot gorí nobijire badcá banailo. Mokkawala nobijire no sinilo, hoto hoto hosto dilo. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam e ar nizor góror mazé bóle fáñci boiccíl, mati dóra barir. Ar pegambore Mokkar bazaror mazé góror mazé fáñci di saza de. Kengori hosto di dekó na. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam e Mokkar bazaror mazé Allar nobire matti matti, Mokkar zominor mazé matti matti gañtor mazé félai diye. Abu Lahab ibá Allar nobir sáñt óibar Allar nobir ducmon. Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu aijjó Islam kobul no gore. Hozorote Hamzar badiye dekí baade Hozorote Hamzar bibire hoódde, aijja tuáñr bái bóin Muhammodore Mokkar mazé Abu Jahille matti matti, Abu Jahille matti matti, aijja Muhammodore gañtor mazé félai dibi nai, aijja tuáñra guccí táiken, engori sai de aijja. En hoiyé mottor Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu toluwar gán hánot loi baade pegambore fusár lor, ó mor bái bóin, aijja tuáñre e Abu Jahille maijjé bóle, kengori maijjé more ekka hoó na, Abu Jahille ekka hoçé hoó na, Abu Jahille ekka hoçé hoó na. Allar nobir sáñt Abu Jahillore kúb duk gorí gua fiça diba de. Nizor bái bóinor, otó bái bóin, toré kulom górot zaigói. Etún mazé pegambor hoódde, ó sasa, otún foijjonto mui tuáñre kulot no uçím, tuáñr bade no zaim. Ze tui no tui la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah tui no foró. Ó amar bilad zominor musolmanor jamaat ókkol, Alliyar dormiyan, onor Taif zon foóñsiyé de yá, e dormiyan beci mehénnot gorí foóñsiyé Alliya, من لم يشبع من خبز الشعير ألا يا من اختار الحصير على السرير. ألا يا من لم ينم الليل كله من خوف عذاب رب السعير. Allar nobi duniyattún zonor baade Hozrote Fatema hoódde, "Ó baf, duniyar maze honodin fet búzi no, honodin tui suk gorí gúm no zos, honodin tui nizor bicanore tui ful bicana no banos. Ó Allar nobi, tui ummot ólor muhabbotor maze ratiya tui gúm no zos." Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam Hozrote Aisha Siddikar bari, Aisha Siddikar ratiya borat tuli aiyé raijjó, harare foijjé de? Hozrote Aisha Siddikar barir maze foijjé. Hozrote Aisha Siddika bóle, adá raitta gúmottú tam fai, bendekka zar, nizor hócomor lon no far. Bendekka zar de pegambor lon no far. Sóri mari nar pegambor nai. Ettún maze Hozrote Aisha ocantik fori giyói. Aijja mor raitor maze mor hócom mor bukottún hoçé gil bóli hoi. Hozrote Aisha zedún sóton ókkol asé, zedún hotin ókkol asé, fottí gor gor zai pegamborre tuar. E thaimor maze Allar nobi jonabe Rosul Karim sallallahu alaihi wasallam e, bái o muhtaram buzurg dosto, Modinar bóle koborstanot zai, Allar dorbaror maze át tuille, "Rabbi ummati, ummati, ummati." Hozrote Aisha zai foóñsiyé goi, "Ya Rosulallah, ami onor fottí gor gor tuáñr one dheká ai foóñsiyé goi. Ó Aisha, tui zoldi gorí kiyólla aiccós? Aijja zodi tui no aitó bóli, mor ummotor tin borat gorí di borator guná maf ói giyói, ek borator guná roi giyói diya." Ó habor bilot zominor musolmanor maiyafua morotfua, aijja dormiyan onor Taif no foóñsibálla, Allar pegambor ratiya nizor hócce maiyafuar fúañti gúm gil de. Hoó na? Aijja onor Taif 2 gónta somoi kurbani gorí no farir, farir né de? Ó na bái, derbarot boi no farir, onor Taif ekka Islam dormor, janot dormor osta gorí no farir. Bái o muhtaram buzurg dosto, Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam e zette pegambor duniyattú zaibálla koribo giyói, muhtaram koribo giyói. Moribar, no buzón niki tobe añára, moribar zette thaim ói giyói, Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam e Etún maze Hozrot Azrail foóñsiyé goi, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Ó nobi, tuáñr uore salam ók, Allah more di beçai de tuáñr aziya. Etún maze pegambor hoódde, "Azrail, niki mor loi mulakat goittó aiccó de, niki mor ruh kobos goittó aiccó de?" Saiyó diya. Etún maze Hozrot Azrail hoódde, "Nobi Muhammad, tuáñr ruh kobos goittó aiccó de." Ó bái Azrail, tui ekka more ekka mouka do na, more ekka somoi do na. Hon no ebar? Mor bái ekka Hozrot Jibril aibá, ami ekka Jibril ekka duiyór hotá de, more ekka tui mouka do na. Etún maze Hozrot Jibril aláihis salatu wassalam ai foóñsiyé goi. Hozrot Jibril hoódde, "Ó Jibril, Allah bóle mor hañsé Azrailore di fiçaiye, mui bóle duniyattún zaileyó Allah razi asé. Duniyar maze táibolla ektiyar diye, táibolla ektiyar diye, honnán goille behétor óibo." Hozrot Jibril hoódde, "Nobi Muhammad, tuñí ekka meherbani gorí tuáñr ruh kobos goittó dile beci behétor óibo. Allar zate pake tuáñr loi mulakat goríballa intezar gorí roiye." Etún maze hoódde, "Ó bái Jibril, mor ruh kobos goittó dibálla mui bilkul toiyar así, kintu mottú ekkán corot asé, mottú ekkán corot asé." De ki corot? Mui duniyattún zonor baade kiyamot foijjonto mor hodún gura gura ummot ókkol more no dekibo. More no dekibo, sahabaye keram no dekibo. E mor ummot ókkol zulumot foribo, e mor ummot ókkol zimma hona faibo, more ekka hoó foribo. No buzón niki de bái? Edán tuáñr ruh duniyattún kobos goríballa no lor. One etún maze mor bibi hoçé, feçir maze 3 lak tiya din tor, hoi ki no hoi de, oda ottún fitta ottún zaga asé, futuin nar, zomin borat gorí di zuwa. Ó baf bái re, ó musolmanor jamaat ókkol, onor dai duniyattú zaibar maze feçor fikir, fuaindor fikir, bibir fikirot táki. Allar nobi duniyattú zaibar maze har fikir goijjé hoó na? Amar dewa, Allar nobi duniyattú zaibar maze ummotor fikir gore. Ó bái Jibril, mui duniyattú zonor baade mor ummotor girot honnúa, mor ummotor zimma honnúa? Hozrot Jibril aláihis salatu wassalam ur ham mari asmanor uore uiththé goi. Ya Allah, tor nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam tuáñr dorbaror maze aibálla toiyar óiye, kintu ekkán hotá hoiya, ki hoiye? Tuñí Tuáñr nobi hoódde, tuáñr nobi bóle duniyattú zaibar baade tuáñr nobir ummotor bóle girós honnúa zimma hon loibó. Etún baade Allar zate pake hoódde, ó Jibril, zai ói, añár nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ummotor zimma añí loi bóli hoiyó, ibáre sinta no goittó hoiyó. Etún baade pegambor hoódde, الآن قرت عيني، الآن قرت عيني، اللهم رفيق الأعلى. Ó Kúda, etún baade mor kolb thánda ói giyói, tui mor rofik ala loi zagói. حضرت حسن کو بلایا، حسین کو بلایا، دونوں کو پیار کر رہا ہے اور خاموش آنسو بہہ رہا ہے۔ Hozorot Hasanore dhaáiye, Hozorot Husainore dhaáiye, duizonore dhaái baade Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame ador gore duizonore sukor faní felar. Ere ki óiye de? Ador gore pegambore sukor faní felar. Etún maze jonabe Rosul Korim sallallahu alaihi wasallame duiyan cizor bóle wosiyot gorer, foran zar goitte maze hoban cizor bái? Duiyan cizor ummotore nosiyot gorer, ó mor ummot ókkol, الصلاة، الصلاة, tuáñra ekká nomazor ehtemam goijjó, وما ملكت أيمانكم, tuáñrar átor maze hono maiyafuain táibo, tuáñra maiyafuainor ekká kodor goijjó, maiyafuainor ekká héyal goijjó. Mui nobi duniyar maze no aibar agottú maiyafuainor hono ekká dam no accíl, tuáñra ekká maiyafuainor ekká héyal goijjó. Hona hoddá bái, no buzón né ki de kiyá? Hotá buzí faron né de na? Har héyal goittó hoiyé de. Allar nobi duniyattú zaibar maze maiyafuainor ekká héyal goittó. Allar nobiye formaiyé, e duniyar maze Allar zate pake more tinnán ciz posondida banaiyé. Hoban ciz? Tinnán ciz posondida banaiyé. Ekkán óilde nomaz, mor dilor thánda óilde nomaz, dui lombor maze ator, tin lombor maze maiyafuain, nekkar maiyafuain. Allar pegambor hoódde nekkar maiyafuain óile, ó musolmanor morot ókkol, tuáñra maiyafuainore kodor gorí do, maiyafuainore ador gorí do. Tóile Islam dormo aibar agottú maiyafuain beci bedami accíl tolla. Maiyafuattún 1 bosór bóle hoçé táa foitto de? Hotá hono buzá háraf óile no hono bái? Buzá háraf óile né ki? Maiyafuattún 1 bosór foijjonto zul gorí táa foitto. 1 bosór zeéñtte maiyafuattún beça mori aró furaibo, etún maze maiyafuare bóle uggwá gadar bóle suwar gorá. Kiyór bóle de bái? Gadar bóle suwar gorá baade e maiyafuare kura cóor berai diya ucca matá, ó fosa orun din 1 bosór mulakat diye. E maiyafuar kustar maze bóle ek kusta uñçor gú dito, gura gura sóolor gú tuli diya. Maiyafua ibá rastattú zargói, sáre amot zaibar maze. E maiyafua ibá hono mojlisot manúic beci dekíle bóle uñçor gú musai mara foré maiyafuattún. Yián bóle maiyafua ibáttún 1 bosór furai giyói, añáttún iddot furai giyói, honikkottún añáre biya goitto mone hoilé biya gorí faribá, en hoilé de bóle. Maiyafuain dami accíl né bedami accíl bái? Hoó na. Mokkar zominor maze bái o muhtaram buzurg dustó, maiyafua óile Mokkar baf ókkole ki goittó? Loi zai aró gara filaitó. Ziyata gaitto de, fuain gure buke sabor mara zai. Barbar fuain gure loi diyan gure lari filai. Maiyafuain óile Mokkar loi zai aró gator maze gara filaitó ya. Ó bái, ziyata garitó de mari aró gaitto de no, gari aró maitto de hotá diyan. Uggwá mari gara, ar uggwá gari mara. Zer fuain óile Mokkar, Mokka zominor maze gari aró maitto de. Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam dorbaror maze sáhaba hoó de, ya Rosulallah, ya Rosulallah, mui hoó de 100 bosór somot mane mor bibir feçor maze uggwá bacca hamala. Hoçé bái? Nizor bibir feçor maze hoó de bacca hamala. Mui soborottú añti añti 2-4 bosór ói giyói. Mor góror maze mor bibiye bacca biya biyai, mela fua uggwá biyai. Mor bibiye aiyóre ibá mela fua buli more no. E mela fua horoicca horoicca maze de, duñri baredde, more ador goredde, more cúndor de, mor kulot boi aró more piyar goredde, mottún kúb ador lage. Kintu mui zer fuare mari felaim buli, zer fuare ziyata gari felaim buli, mor bibiye more honekkán hotá no hoór. Saiyó diya. Zeéñtte ya Rosulallah, mui zer fuare ador beci gorom, zer fuare doya beci gorom, mor bibiye añáre no marim buli tahári aró. Morot ó morot, dunu sukor futuli. Ibá tuñí more sobor debe, mazé fara mazé dila de mala bua. Ibá tuáñr bua, ya Rasulallah. En hoiyé mottor miyat mazé uçí giyé boi. Fara tolai tuwai, der baba kulon loi. Moidanor mazé loi zai, ziyán mazé gura gura boin ókkol gara, eçé loi zai bade gara gura mor. Mor darir mazé, añçur mazé, gam mazé, meçe boille mottor, meddor boye more zari de. Zer boye more zari de. Ode ya Rasulallah, zer boye mottu bozar lor abba jan. One ibá gara kiyólla goró de more ekka hoó na. Mui zer baro motto di tui dhoóñr óile mottor more to, mottu tore hamai haba foribo. Tolle ar alga more to gum zaibo. Mottu bordac no óibo, gairot de, gairot ola de bolo. Tui dhoóñr óile tolle ar oinno more to gum zaibo. Mottu tore hamai haba foribo. Ó de ya Allah, tore gari biramot diya. Etur mazé ya Rasulallah, mui gura zer boye de abba jan. One more ekka mari no félaiyo, one more ekka zoñr mazé félai dito goi, more one moidanot félai dito goi, more maincé loijjá malibo, one ekka to more ekka no manjo na. Ya Rasulallah, en hoóde to moidanor mazé rahám no aiyé. Ya Rasulallah, gara zettór mazé buijjó, mozzer bar mui gola sibi dóri, thénge uri dóri meçi félai di filaiyum. Ya Rasulallah, mottú ot yián beci monot uçér. Allar pegambor hoódde, ó sahabi, tui ekka mor muúntu zagói, mor ekka dure zagói, mor dháke no boica. Ó musolmanor jomaat ókkol, e jahiliyotor zomanar mazé mela boin óile dei no faitto. Mela boin óile mari felaitto, mela boindore nakodori goitto, mela boin ókkolor ekkán dam no accíl, mela boindore miras no dito. Ela hodún endilla gón nai diya, asé na bái? Mela boindore bóle miras nai de, no buzón né ki de? Córiyot otto maiyafuatolla ada borat, ó morotfuatolla furus saf borat. Babor uggwá tin hani zaga asé, uggwá bái asé, uggwá boin asé. Baf zodi mori giyé dóre, báiyolla dui hani, boinolla hámaká ek hani. Ela de de, zin nuna córa tin boinaindóre de, góttu miras no de. Ó musolmanor jomaat ókkol, kal kiyamotor maçor mazé Allar zate pake e tuáñr boinore miras no diyaró háila dewa. E zomin yiánore bóle tuáñr golar mazé tuli di félaibo, ya haza kanzuka wa haza maluka. Ó boinaindór miras no doinna, iín tor mal tor goddara tuli lo, iín tor doulot tuáñr goddara tuli lo. Zodi góror mazé goru asé, moic asé, sóol asé, gura asé, babor dinna doulotottún boinore miras no de dóile, Allar pegambore formatte, kal kiyamotor maçor mazé Allar zate pake manúicor bóle goddar mazé goru uddú moic tuli dibo, manúic iíne bóle hanor loroi kiyamotor maçor mazé beraibo. Etór mazé moidane macór baci ókkole buzar loi, ibá ki manúic? Ibá ó manúic, zibáye moicor borat boinore no de, zibáye gorur borat boinore no de, zibáye sóolor borat boinore no de, bái ó muhtaram dustó, iín bekkún zai de tuáñr mazé goittó de ham ókkol. Ela añára ede gorer ki no gorer? Gom maincé to gorer de, nizor boinaindóre miras. Jahiliyotor zomanar mazé mela boindolla honó ekkán hók no accíl, maiya boindolla honó ekkán bisar no accíl. Maiya boindor kuwa no hárile morot boinde hábir háito ya. Maiya boindore ziyata gari felaito. Allar pegambore formatte, "Wala taqtulu awladakum khashiyata imlaq." Ó manúic ókkol, tuáñra tuáñrar boindore hábaibar dóre mari no felaiyó, hábaibar dóre mari no felaiyó. Nahnu narzuqukum. E mela fuare añí hábaiyum de, wa iyyakum, toré añí hábaiyum de. Ki hoiyé de Allaye de? "Wala taqtulu awladakum khashiyata imlaq. Nahnu narzuquhum wa iyyakum." Tuáñra fuain ókkolore hábaibar dóre mari no felaiyó. Bái ó muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ókkol, 4 maicca beçar mazé fua ói giyé goi, 4 mac furaile jan gasai zagoi, honó uggwá morot maiyafua mili aró nekar fua, zenar fua, 4 mac jan gasai bade fai diyé dóile, kal kiyamotor maçor mazé manúic ibá bóle kotol goróinna listir mazé uçíbo. Ela hodún nai diya, dabai hábai, dabai diyaró, maiya boin ókkole fuain félai no de ze. No buzón né ki hotá? Fuain no óibar tipu mari aró 10-20 bosór félai de. Iín bekkún kotolor guná. Kiyór guná de bái? Kobira guná, kotolor guná. Kal kiyamotor maçor mazé, ó, 4 maicca dabai diyaró félai de, maiya boin ókkol. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Kal kiyamotor moidanot ínottún sual goríbo, ó fua, tor ma bafe tore hon guná loi tore kotol goijjé de, tore hon guná loi mari diyé de, tore hán maijjé, hán gasai bade kiyólla félai diyé de. Allar dahate bade bóle kal kiyamotor moidanot bekkúnottún sual goríbo. Edin na? Ek zagar mazé dekí de bái o muhtaram buzurg dustó, maiyafua uggwáttun beça bidecor mazé najaiz taalluk ói giyói, maiyafua fua félai di no fare, ما من نسمة إلا هو خائنة إلى يوم القيامة. Allah zodi hono insanore foida goríballa saá óile, duniyar dabai bekkún hábai fariba, dabai di fariba, félai di no fariba. Ahér maiyafua rai no fare, maiyafuattún bacca foida ói giyói, foida ói bade maiyafuaye kormot dala. Manúic ókkolore keéngori mutaim gorí ói, maiyafua fua óile zara soler haijja mazé gorai diyé, sóir bútore. Ahér gura fua, botta morotfua, boli morotfua, ekkuare soler haijjar bútore niya istamai mori giyói. Allar Kurane hoódde, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Hábaibar dóre, córmor dóre, manúic ókkolore tore ar tore bóle dóre, tui mari no filas. نحن نرزقهم, zominor mazé cúru di fela, añí tare faillum de ói, وإياكم, tore faillum de ói. إن قتله كان خطأ كبيرا. Endilla fuain ókkol félai diya, fuain no biya, fuain ore mari fela. Ín beci bodda bodda kobira guná, bái o muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat ókkol, ó maiyafuain ókkol, hás gorí maiyafuain beci gore. No gore de bái? Najaiz taalluk gorí félai. Tui loi morotfuare andar raikká zena goijjé, fuaye hono kosuri goijjé né? Hono kosuri goijjé né? Fuaye hono kene kosuri no gore, tui fuare sair mac jan gasai bade félai dor. E fuare tui zominor mazé ói bade gora subi dóri mari felor. E fuare tui sala fori ar gudát halat félai dor. Ó musolmanor maiyafuain ókkol, ó musolmanor morotfuain ókkol, kal kiyamotor mazé Allah fua dóre bekkúnottún hisab kitab diya foribo, duniya foribo né bái? Allar zate pake endilla guná goróinna ókkolore gunáttun basibálla toufik dan goró. Fariyum né bái, neki goríyum? Ó Tipu bái, tablet biyari ókkol. Ó Tipu mari ókkol, tablet mari ókkol. Ela, endilla udun daktor ó asé. Endilla udun kiyó asé bái? Daktor ni. Añí onora waz ekká munar moloi 4 kisim boyan goijjí, endilla fottí Amir sábor sair kisim asé, daktor ó kisim asé bái? Sair kisim, daktor torhari, daktor torhari, daktor sorhari, daktor nekkari. Ho kisim bái? Ho kisim asé bái daktor? Mato na, daktor ókkol asé, dor asé niki? Injekcon beci gorí dor asé bái. Niki sina na loi bóli tui ar ma dor asé. Daktor nekkari hoóde MBBS buli loi. Musolman ókkolor din daktor ókkol, din daktor nekkari, nekkar daktor ókkol. Ítara endilla cúndor óibo, ói mara manúic zodi yián dibo na, hona. Córiyot hoóde héndilla daktor muúntu burha kúli faribi, héndilla daktor loi mati faribi. Héndilla daktorottún modrasa, atikka besakta, dabai hábar mazé dabai diya mazé honó uggwá manúic moijjé de óile, saiyó de córiyotor mosola zani loiyó. E daktorottún guná no óibo, daktorottún kotó guná no óibo. Honó uggwá aiyín daktore, honó uggwá maincóre dabai gorá tablet diya mazé ibá mori giyói de, kal kiyamotor moidanor mazé Allar zate pake daktor ibáre kafer banai bóle hácor goríbo. Ki banai? Mosola buzí faijjó né de? Añára mosola hoité hono onikalla betalor buli hoi buijjó né? Daktor ki hoiyé de? Daktor nekkari, ó maiyafuain, e maiyafuain, ta ham gori beci fúno. Daktor nekkari diba, diba táke taiyar ó tui. Burha kúli ar tarka saik goró dóile tui saik goitto mouka di faribi, zorurot mazé. Daktor dibar loi tui mati faribi, saiyó mati tui buli mata tabi sas. Ar uggwá asé daktor sorhari, government daktor hospital mazé asé de niri de. Inor de daktor sorhari, ar uggwá asé daktor dorhari. Dorhari daktor mani? Digiri loiye, daktori boi no fa, kintu lekafora zane, e zator sáte dabai gore tojriba ói giyói. Adá raitta farar mazé maincóttu lage, en hotá to nái diya. Manúic uggwáttu dari óiye adá raitta lage. Híbar toriya maincóttu biyaram sáb óibar de daktor dorhari. Ki daktor hoó bái? Daktor dorhari. Ar uggwá de daktor dorhari. Dorhari daktor mani buijjó na de? Bana beçi aindóre difu mare de, beça ain nai de udun, beçi ain nai diya, híinore difu mare, híinore fura tobe haba. Hítaralloi najayez taalluk gore, tare hoó de daktor dorhari, no torhari. Torhari daktorore kal kiyamotor maçot feresta ókkole matá erai di, hoittora zongille bani aró sera erai jahannamot falai dibo. Ar mosola buzí faijjó né de? Daktor hó kisim óiye de bái? Daktor sorhari, daktor nekkari, daktor dorhari, dorhari gún añárattú lage ze. Adá raitta lage, taile maiyafuaindóre zudi tiyan tiyan no de. Honó uggwá hóraf maiyafua gile difu no mare, ibáre de daktor dorhari. Ar uggwá de daktor dorhari bana difu difu mare de, mela bain gile najayez taalluk gore de, tare de daktor dorhari. Ó daktor dorhari, tore kal kiyamot mama loiye difu beci ni duwa, tebele beci ni duwa, maiya borir kat beci ni duwa, tore kal kiyamot mama gile matá erai di jahannamot falai dibo ya. Honó uggwá maiyafua morotfua, bacca no óiballa, azad dur óiballa jaiz asé. Fuain zodi gono gono óile, onora mosola onora no zani de. Fuain zodi gono gono óile, fuaindor zoriya, uggwá zoriya koto tokolif óile, etor mazé dabai mari ar daba dabai dure gori fariba. Zodi ekkuare hoiya bece boli, saiyó diya, difu hábai, difu mari, dure goijjó de óile kal kiyamotor maçor mazé tuñí kotor gunar mazé cirkot óiba, tuñí kafer boniba. Allah zate pake formatte, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا." Tuáñra mela fuain ókkolore hábaibar dóre mari no filaiyó, hábaibar dóre mari no filaiyó, rizik doinna añí toriyé diyum, tariyé diyum. Jahiliyot zomanar mazé ikká diyan dize. Mela fuain kotol goitto de dui harone, ho harone bái? Dui harone, uggwá añáre hóor hoibo, añáre ki hoibo? Hóor hoó buli bicá accíl. Ar uggwá añáttun mela fuare hamai hába foribo, añí ezzon hamoiya, 14 zon hoiya, agor guno mela fuain, ibáye mela fua, ikkán ekká lati mari gara dilam. Hábaibar dóre mari filaito. E mela fuaindóre babore hóor dhaki buli mari filaito. Bái o muhtaram buzurg dosto, hóoror mana bole jahiliyot zomana, ki óibar bole ibá añár hóor hoó mani? Itaró der fua, añár fuattí biyare gún zade hoón bolo. Itaró der fua, añár fuattí biyare gún zade hoón, kintu añárar decót, ó bái, assalamu alaikum, keén asó? Ibá tuáñr ki re bái? Ó bái, ibá añár hóor, hóoror aijja manúic. Bura manúic ókkol keén laibo ela, enke gom fuaiya, enke molo zamai zaini tarar mazé. Añí hoddúr dur rúpe egana, moró to hóor hoi soran de, enke na akala akala fua. Hoibo ki no hoibo de? Hoibo ne bái? Kintu jahiliyot zomanar mazé mela fuain ókkol kotol goitto de, añáre hóor dhakibo. Nurasurir moucuk goiye, Fukfara Somudri antu ki goijje, biya goijje. Hontu biya goijje de bái? Fukfara Somudri naile foroda bana diya. Ki antu ki goijje de bái? Biya goijje. Bouwar bái di duwa sinna hadi tiri. Itare ki hoó de añárar hotá? No mate wa? Ki hoó de bái? Hala hoó diri. Ite boinor fuañti fuanari górot di, binna sore banai atolle ar foroda dona tainne. Etuna mazé maincé gozalla de bái, ibá tuáñr ki? Ó de ibá añár bái. Ibá añár ki? Ibá añár bái, ibá añár bái, ibá tor bái asé niki? Lazot tui dehári no fari hobi ne. Ibá de añár bouwar bái, añár hala. Añár ki hoiye? Hala, hala hoiye mottor hoite, ollai di dóri dóri nuna suri goille gai. Maro dama horor abadottú hala dara salom asé né? Horor abadottú hala dara salom asé né? Mai hoódde añí to gori. Fukfara hóorot di tore forota hábaibálla. Aziya tui forota nái aró. Fuana masor salomot horor abad ká tuwor. Ó ma, tor zer fuan nái ki añáre sá ton lage beci bodda bezzoti goijje de ki goijje? Maincór fuattún añáre hala lage. Ki lage de bolo bái? Hala, hala mani gail. E zomanar mazé hála huwai, jahiliyat zomanar mazé hoór huwai. No buzón né ki de? E zomanar mazé endilla hála huwai, jahiliyat zomanar mazé hoór huwai. Bái o muhtaram buzurg dustó, hoór hoibo buli. Allaye hoódde hoór hoile hoók goi tore, zer fua óile hoók goi tui, e zer fuare kotol no goris, añí tore hábaiyum, tottú sinta gora no foribo, añáttun honó ekkán házanar mazé homi nai. Te Allah hontú hábaibo? Bái o muhtaram buzurg dustó, Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalam, Allar uggwá beci bodda nobi, bodda badcá. Allar zate pakottún sual gorer, "Ó Huda, tui more en ekkán badcágiri de, ze badcágiri mui bade honikore no dibi." Hone sual gorer de bái? Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalam Allar dorbaror mazé sual gorer de. Allar zate pake Hozrote Sulaimanore ettór badcá banai de. Hozrote Sulaimane غدوها شهر ورواحها شهر. Binna sóore toktor uore uçí aró ek macor masafat sófor tai gorí faitto. Hadinna ek macor masafat tai gorí faitto. Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalam faik foiccar mat buzito. Hozrote Sulaimane fiyaror mat buzito. Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalam, bái o muhtaram buzurg dustó, musolmanor jamaat ókkol, jinnator uore hókumot goijjé Hozrote Sulaiman. Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalame Allar dorbaror mazé dorhas gorer, "Ó Rabbul Alaminor zat re, ó Huda, tui beci kudrot ala, tor begor mazé honó ekkán homi nai, kintu mui ekkán tore dorhas gorí, mor dorhasor ekkán kobul losá na. Ó Huda, ó Allah, tor zedún mohluk ókkol asé, e mohluk bekkúnore mottú ekká hána hába goitto mone hoór, mottú ekká mela goitto mone hoór, tor 18,000 mohluk bekkúnore mottú hána hábaito mone hoór. 18,000 zat, zedún mohluk asé, mottú bekkúnore hána hábaito mone hoór." Allah to nobi Allah Sulaiman, tui hána hábai no faribi, no faribi, no faribi. Endilla ham tui no goris, tui no faribi. Hozrote Sulaiman hoódde, "Ó Huda, mui farim, tui more goitto mouka de, more goitto ki de? Mouka de." Allah hoódde, "No faribi." Hozrot Sulaiman hoódde, "Farim." Ahér Allar zate pake Hozrote Sulaimanore hák kuware di félaiye. Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalam kule zedún jinnat asé, insan asé, bái goittí, fukoti lokoti bekkúnolla hána toiyar gorer. 80,000 bóle dek fagaiye, hó házar ó bái? 80,000 dek fagar uggwá dhebore, 80,000 jinnatottú dura fore. Hottó dek óibo, hon óibo, ó bái? 80,000 ki fagaiye de? Dek fagaiye, uggwá dhebore bóle 80,000 jinnatottú dura fore. 6 mac foijjonto hána fagai. Bodda ekkán moidanor mazé Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalam dostorhána bicá félaiye. Ki bicá de bái? Dostorhána bicá félaiye. Dostorhána bicá aró jinnat ókkole hána bani nal gorer de mazé. Dostorhánar mazé hána bekkún foóñiccé de mazé. Doriyar tolar mazé Allar zate pake bóle beci bodda mas raikké. Ki raikké de bái? Bodda mas. Ze masor fiçor uore Allar zate pake bodda uggwá goru tiyai goráiye. E gorur cíngor mazé Allar zate pake duniyar raikké. E goruttú bóle 41,000 cíng asé. Hó házar cíng de? 41,000 cíng asé. Ek cíngorttún arek cíngor zati. Hozrote Sulaimanor zibá uggwá mas doriyar tolattún hána háito zar, e mas íbar fiçor uore ze goru tiyai goráiye, e goruttún 41,000 cíng asé de, ek cíngorttún ek fore cíngor zati 41,000 bosór lage. Hó házar bosór de bái? 41,000 bosór añçi baade ek cíngorttún arek cíngot zai fare de. E goru tiyai gorai diyé de, ze goru cíngor mazé Allar zate pake duniya raikké, e goru ze masor fiçor mazé tiyai, mas íba bóle nai aró, Allar zate pake de mas. Aijja tuáñra bekkúnolla Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalame hána fagaiye. Ki fagaiye hoó de? Tuáñra kule mohluk. Tuáñra zedún mohluk asó bekkúnolla hána fagaiye. Aijja tuáñra hána Hozrote Sulaimane dibo de, añí diyum de no. Mas íba zai aró Hozrote Sulaimanor dostorhánar mazé aró boiccé goi. Ó nobi Allah Sulaiman, Allar zate pake more di feçáiye de. Aijja bóle tuñí kule mokluk bekkúnolla bóle hána banaiyó. Meherbani gorí honikka no ati more dua hána do na. Mottú uggwá diti beci, ham beci. One more dua gottún hána do na. En hoi mattor Hozrote Sulaiman zejjana hoódde, agottú há kiyá ate tottú no zuni funi óine feçor maze. Mokluk bekkún aiyó kena, tui tiya asó na, bekkúne fúañti aiyó. Añáttu mokluk bekkún saito mone hoór. Etunor maze maáse hoódde, nobi Allah Sulaiman, agottú ekka more ekka rek dibi lon, ami ekka dua kunottú hái zom goi. Endilla fol solo merat dile, magat táile agottú dua di fele dua. Hozrote nobi Allah Sulaiman aláihis salatu wassalame mas ibáre agottún hána háibálla kuare di félaiye, ejazot di félaiye. E mase bóle dostorhánor kunottún hána cúru gorat, ek gora sommaze 6 mac bóle fagaiya hána, 80,000 debor hána, uggwá debore 80,000 dinnatottú tula bóle, tule hána bóle bekkúne ek gora sommaze saf gorí fura félaiye. Etún Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalam taajjub ói giyói, "Ó Rabbul Alamin, tui en ken baros? Aijja kule mokluk olla banaiyé de hána, e mas ibá ek gora sommaze hái fura félaiye." Etunor maze mase hoódde, "Ó nobi Allah Sulaiman, aijja tui nobi Sulaimanor dóriya añáttun ek gora hána háiyaré waiccá ta boijjé. Allar zate pake añáre dilor maze dila dui gora de. Tui fagaiyó de hána ibá, Allah ek gora boinni diya. Allar zate pake añáre duniyar maze, dilor maze endilla dui gora hána de. Aijja tuáñr dóriya añáttun waiccá ta boijjé." Ó musolmanor jamaat ókkol, aijja Hozrote Sulaimane fagaiye de 6 mac hánare ek gora sommaze fura félaiye né de? Hoó na, no fura. Allar zate pak ottor kudrot ala ói. Endilla edún mokluk hodún asé fatta nai. 18,000 sát asé bana, ede hodún ói hono. Edún mokluk bekkún Allar zate pake hána dibar. Ó maiyafuwa morotfuwa, tottú 10fua boile hána kene faitto, tottú 12wa mera boile hána kene faitto. Allah hoódde, "Nahnu narzuquhum wa iyyakum." Añí rizik tarare diyum, toreyó diyum. Inna qatlahum kana khita'an kabira. Itarare kotol gora beci boro guná. Allar jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hadise kudusir maze formar, "Law anna insakum wa jinnakum," ó tuáñra insan óti, jinnat óti, háf óti, lok óti, mas óti, fuk óti, goru óti, gada óti, cúor óti, muc óti, zedún mokluk asó, Allah formadde, kule mokluk bekkún zodi ekkán zominor maze tiyai baade, fottí zone monca mutabek añáttu sual goródde óile, añí fottí zone monca mutabek didde óile, añár kudurotor házanattú zorra borabor hom óito no. Hone hoó de bái, Allar zate pake formadde, ó musolmanor jamaat ókkol, Allar zate pake hoódde, añí de hoinna, tui mera bare kena kodori no goris. Bazarottú sáhá aníle foila cúruttu mera bare de. Hare de bái? Bazarottú foila cúruttu sáhá aníle mera bare de. E mera tuáñr beci din mon sóro. Allar pegambore formadde, hono uggwá maincóttun uggwá yáto duwa tin mela fua góror maze fali aró dhoóñr gorí hoórot di dóile, Allar pegambore formadde, manúic ibá loi, añí nobi loi, kal kiyamotor manúic mane endilla no óibo niya. Hondilla bolo bái? Hoó na. Hono uggwá morotfuaye tinnúa yáto duwa yáto uggwá mela fua fali aró hoórot di dóile, fordar bútore rakí aró, Allar pegambore formadde, manúic ibá loi, añí loi, kal kiyamotor manúic mane en óibo, añí ekká nobi hísabe hoórot táikkum, ibá ekká namaz táibo ya, mela fuaindóre falar maze sóab asé né guná asé? Hoó na bái. Mela fuaindóre ador gorar maze sóab asé né guná asé? Allar zate pake mela fuaindóre kodor gorar maze beci sóab raikké. Allah Rabbi akkume mela fuaindóre kodor goríballa toufik dan gorouk. Aró buzíle mumkin. Soidari zabor he dorbar. Haçor ó bái. Soidari zabor he dorbar aiccí, Soidari sab fara somorir maze bazar gore. Hotá ekká mesal dile buzí faribo. Ek farar maze mesal di atikká ekkán hotá hoilam, mamala bethok ói giyói. Bad farar maze mesal fúinto no sa. Añí hoiddé manúic uggúa Dargabaror bazarot giyé, kuno duanottú bóle fan dukíli loi 50 tiya. Mesal di diri duan. Hontú loi do bái? Dargabaror maze ekkán duan kúille, fanor duan. Onora zaile taile hoó, Allah boli mikká manúic, beca ham moza de. Banduk iri loiyé, buzá mikká manúic, mojbur tara dilla mikká manúic iri, há? Fán ek kili garot diyaró sabai sabai górot aiccé. Fán kúb moza laiggé, háda diyé de fánot uwá. Górot aibá de fán kúli saádde. Burire hoódde fán di ki loiyón de, enno moza laiggé beçiya, ek kili kúli saádde, eén tuor beraiya háda ekkán diyé tora. Ki beraiya ó bái? Bottu zara beraiya to háda no bese zuwa. Buijjé, buijjé de, háda fanot moza. Duanot zai bade, hádar gura uggúa kini aní bade, buriye no dehe ba rangor tole goi eri haro, bator gorasor maze háda di di aró kuzi kuzi hár. Ki hár de bái? Bator gorasot háda di di aró kuzi hár. Itattú buk zoler. Niyas nuaiyet, niyas taidol giyói. Ite buijjé de hána, háda fanot moza, batot moza buli taijje. Háda hore moza de bái? Fanot moza. Ite buijjé de batot moza buli taijje. Háda fanot moza de batot háile ki zole bái? Buk zole. Añí to bái physics to chemistry ne kule sole de, o kule kul walla sole. Hoçé hoiddé bái, ekká Kuranor fozilot boyan gorí waz ammá cúrur mazé wá. Fua digiri loi aiccé kolejottún. Mare hoódde, "Amá babar kobor hoçé?" Maye hoódde, "Bút mura hasa 60 thenga tara babar kobor." Wá zai bade kobor Islam to bero physics to chemistry bore. Forista azab maf goribo né, hoó na? Hoó ki amar to? Zodi Kul Huwallah fore dóre fotuwa Alomgiri tate, honó uggwá maincé babar kobor Islamot zai, 11 motto Kul Huwallah foijje dóre, fotuwa Alomgiri leké de, Allar zate pake manúic ibar kobor bole azab bole saf gori maf gori de. Añí hoiddí duniyar mazé physics to chemistry sole, okole Kul Huwallah sole. Buzón né ki hotá? Ekká hádar mesal diyé ar uwá háda, batot moza, fanot moza, batot háile buk zole, physics to chemistry okole sole, Kul Huwallah okole sole. En hoiyóre ar mastor uggwá guccá giyé to, añáre hoijja diyé to. Hoódde, physics to chemistry ekká gail diyo. Añí de physics to chemistry gail hoóre di, añí Kul Huwallah tarik goijjí de na. Añí de inde tuáñra tara lekí to añára de hoóre dite falla mone hoór. Ela aijjó tará lekí de to añára en goró, tuáñra tara lekí to añára mari félai dite falla, apna mati ki gan. Tara hoódde bazu bara mane mesal dile, manúic ki ói zagói, zagói bái, guccá ói zagói. Sóide hísab, somorit bazar goré. Manúic uggwá bil fatari duri duri sóidari sábor daki giyé, "Sóidari sáb, salam alaikum." Ki hoiyé de bái? "Sóidari sáb, salam alaikum." Sóidari sáb hoódde, "Tui endilla mor kiyá bera? Ki óiye tottún?" Hoódde, "Sóidari sáb, onora góror mazé zamai aiccé. Kar fiyal aiccé, 20 zonottú hom no óibo." Ki hoiyé de bái? "Kar fiyal aiccé, 20 zonottú hom no óibo." Sóidari sáb hoódde, "Añár góror zamaire tor ki ó?" Tottú ki hoitó hoibo, ita asolot hoitó giyé de, sóidari sábor mazé zamai aiccé, sóol to zogora fori goitte hálai talai dibo, faní taní añçaibo, taré dúa dibálla. Élle ar manúic nái, din bór melar mazé sóol dibo, faní añçaibo, lastottún taré hór hátá di dúa bát dibo. No buzón né ki de? Endilla beçe hozunot táke melar zade bana gobibálla. Ó gasfilla tái fini zaibo wá. Kene e kule fini e dheikka anibo, kene e dheikka anti wá dahái dibo. Zodi bazu beçiye nare saikkat boile, saikkat tattar boro on, sairó enguri dibo, anti sairó zurai dibo. No buzón né ki de? Enguri anti kene kulibo, kene nelaibo. Ó koi anti hoódde mane to bodde banai to tinen nabo. Kiyá bole aram uiththé diya. Hotá buzí faron né? Bazu maincé melar mazé aram tulé de, lastottú hór hátá di, zuk gorí ek bosí bák keri. Endilla to manúic nai diya. Bazu beçiye endilla bole melar de ar aram uçé de, anti uggwá endilla dahái bai de. Noóile beçiye endilla óibo, hono melar mazé bát fai de asé né? Kiyá mazé, melar mazé bát. Beçiye endilla hono melar mazé gusso di bát fai de nai. Noóile hazi, noóile hana dara diba indire didi, noóile lastottún ati ati odu rogi duwa, insul gori duwa, ai besi na zagoi de, bana gasfilla tái ganotto, ó anti ó dahái bala. Allah re, tarar mane duniyat engori asé to keno hoó? No buzón né ki, añí hoiddin golti ór né ki? Onora asé óre kiya? Onora añí hoiddin aibón né? Hé, no né ki ó bái? Saiyó na, eçe beçiye hozzon dol óile, bana giyé beçaindor bonnai goríbo, ar kessú bana beçaindor taarif goríbo de. Huzuror zomanat bóle aiccé maiyafua sóob óiye, hádise Ummu Zara bóli hoi. Alem sáb ókkole boijjá. Ekzone hoódde añár beça hoóde mura tuillát mora uçór gussó. Ki hoiyé de ó bái? Amar dewa, añár beça mura tuillát mazé mora uçór gussó. Ba buzó falla mesal dette, hoóde mura tuillát óile domi domi uçáiyo goríle mora uçór gussó óile ín kodor lage de. Hoóde añár beçare mora uçór gussó loi honó ekkán beccon nái. Endilla mora uçór kodor nái, añár hoóde beçar kodor nái. Beçar taarif dine bonnai goijjé de. Endilla bóle só zon de beçaindor boyan gorér, ére Ummu Zara hoói maiyafua. Ibá hoóde añár beça Abu Zara ken muruttú ói faro né? Hoóde añár górot táile añáre fettiya hába, añáre hábai baade añár baforé tó dibi na. Ar ek din añár beça hoóde góttun neeli aró ekkán zaga bái zade ére. Hoóde maiyafua uggúa nette, hoóde maiyafuar hoóde keñçer tolottún fua tuwai hoóde anar meram mari mari kelar bori ola diri duwa. Maiyafua bóle engorí sitó nette de ére, ín hádisor mazé boyan gorédde de, Allar nobir hádis. Hoóde añár beça zadde ére maiyafua uggúa nette, nette de ére añár maiyafua, e maiyafua ibáre hoóde keñçer tolottún fua tuwaiye anar meram mari mari kelar. Añár beçaye hoóde bori digi aró, añáre hoóde fora bilaiye. ومرحبا في القلب كنت له أنتظر، فأجاب ما قتل محب حرام. No buzó né ki re bái? Házur dhak bodile hoóde maiyafuain asé. Yiántun botta, abar yiántun siyon, keñçottú dhoór, ibáre bori ola hoó diri diya. Jonnotor maiyafuain ókkol ettuli no óibo. Jonnotor maiyafuain ókkol bori ola óibo. Duniyar maiyafuain ókkol kessú yián dhoór óile emmikka sós. No né ki re? Ar kessúr muú bodda óile nak fesa, ar kessúr suk bodda óile sega nái, ar kessúr rong saile, no buzón né ki re? Kualla muinna, ar kessúr ki re? Uttún bodda. Zanile salom, salom gussó óibo. En hoón nái diya. Jonnotor maiyafuain ókkol Allar pegambore formadde, ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Jonnotor maiyafuain ókkol keñçer ettuli no óibo, jonnotor maiyafuain ókkol bura no óibo, jonnotor maiyafuain ókkol galottú bac no uçibo, nakottú cóin no uçibo, jonnotor maiyafuain ókkol sul boli haça laile tuáñttú boli haça óibo, jonnotor maiyafuain sara maile tuáñttú sara sara dibo, tuáñttú zodi af foicá laile tuáñre af foicá dibo, tuáñttú mone ze mone nan dibo, tuáñttú mon ca mota jonnotor mazé cam ta gorí fariba. Hoçé bái? Ó duniyar maiyafuain ókkol, 40 bosór fore mottor tor hait boni zagói, nefas boni zagói. Tottú beça zorurot tora diya, tui ken etún fokor goros, etún ken badi goros. En ekkán thaim aibo, tor zohonikke fire no zaibo, tor matár sul bagi zaibo goi, zaibo né ze? Tor tat furi zaibo goi, kal bai zaibo goi. Adiya tui ken etún fokor goros, jonnotot zaile mottor tui jonnotor sordar boni faribi de, beça razi gori mot goitte óile. Hotá buzi faron né ze? Etolla hoiddé, aile bazu kiyé bana beçaindor bonnai goribo, ar bazu kiyé bana beçaindor ki goribo, tarif goribo. No buzón né ki re? Ar ekzone bole, baborottún nai kurai bette torot hanedde beça, bana bole beça nakko muinna de hanedde bole. Ó bái, ki muinna de? Maiyafuain baborottú ore gorot no aiyé de. Ére bole bilat dóri hanedde. Ó ma, ki zamai dili, mor beçar nakko beci muinna, guta háiyum mui biyare. Beçar nak muinna de hanedde bole, endilla maiyafuain. En mojlis faile endilla. Endilla mela soba faile Allar rahmot, tarattún ére thaim hoddúr zagói bát fore. Allah taala ekka buzi falla, toufik dan goró, ó Allah, keén goittám, ela añárar gunóttu raái no fari. No buzón né ki de? Añárar gunóttu raái no fari, na tu góror mazé hoto gua buhát dikká no na. Añí de sutka maiyafuain de ki goré de, matát dere tuiyo mabi na. No buzón né ki de, ó bái? Maiyafuain ek zagar mazé wazot giyé, ó bái, zar karguzari riya, kuraccá mikká molo sáb to, endilla hañsale goijjé de re, maiyafua sairgwá massói tozkera gorédde, hóde Indiyar ektar onno bor dahá zai. Añí nizam mari, forinna oro hoiddé ekko dóijjo dor, niya códdo no falac. Añára yián asé de yián fúnile, ítara hotá fúnile baiccú. Ar ekzon hoódde Indiyar ore bolo, tar boli ola bolo Salman. Honno bolo de. Maiyafuain añí ere matle óibo, honno cúttu óibo, honno gom matle añí óibo. Ar mela fore zaibo, óito mela fuain bole añára sotto bole cúttu maiyafuain, añára sotto bole. Bafe maiyafuaindóre bóle maf sai, ar maiyafua ibá hálak bóla ne gom hotá bóle. Etolla Kuran hoódde, "ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض." Ó maiyafuain ókkol, tuáñra morotfuain loi hotáre norom gorí gorí no hoiyó, norom gorí gorí no hoiyó, "فيطمع الذي في قلبه مرض." Maiyafuain mobailor mazé, tuáñra góror mazé honó beçain aile norom gorí hotá hoódde óile, ze manúic ókkolor dilor mazé cúttai biyaram asé, tor norom hotá fúni aró ítattún dilor mazé biyaram foida óibo, torikka diyan zaibo, etolla norom norom gorí hotá no hoóis. Mat loi loi to maiyafuain ókkol, onorá mone hoó zani. Keén hoó bái? Bái o muhtaram buzurg dustó, arekkán hoódde Indiyar mazé bori ola Salman, hoódde Amerikan, hoódde estail ola bóle Shahrukh Khan. Allar kosom, tuáñra maincé hoódde, onorá biccác no gorón niki? Añí banai hoór bútore aijjó bála, kiyá? Mobailor mazé filim saátte wa, etolla maiyafuain ókkol banar dol óile banai hoódde. Nobi hon nobi cíbotta, Allar zate pake 404 gua asmani kitab diye, sair gua bodda bodda hon fusár loile hoi no faribo, hailla hoi ram manuwa. Ek lombor gorom faní, dui lombor sabun ottáni, tin lombor gaa fusóni banai ni aiyé de. Fusór for fusór lana, tara fusór lana hoi koi no ri. Aij gorom niki na hotá? Hók hotá aij laibo bade, hók hotá hoi fare niki? Gorom mazé uggwá zodi asé ekka, jamator manúic aiyóre ekka boyan dile, ín fúinto no saibo. Allar zate pake añára beggúnore, beggúnor maiyafuaindóre din mutabek solibálla toufik dan gorouk. Deka deki dormo hoóde zuwa, elahi dara solasol deki, ar hín corma ekkán ekkán mager. No buzón niki de? Ki mager de bái? Corma mager. Allahu Akbar, kiyá uçé na? Corma torma sukot diyaró, cutka tikka matát diyaró, solodde zuwa. Etolla itara hoódde, añárar gune hoódde, añárar tin luwa foribo. Allar nobir bibi ainde Allar nobire hoiye fán, "Ya Rasulallah, Kaisar ottu Kisra, Rumor Herakla baccar bibi ainde duniyar mazé de dun duniya matar mazé fara no ór, hór furaiya, hána furaiya, aijja onottu añáre hór diya foribo, cúna diya foribo, gor diya foribo." Bái o muhtaram buzurg dustó, musolmanor jamaat ókkol, añárar maiyafuain de mage diriya. Ín kiyór dóri ódde zuwa? Itarar gun deki aró, añárar gun borbad goi. Etolla hoiddé, ó musolmanor jamaat ókkol, maiyafuaindóre biyar mazé naikkún no diba, hono diba na ze? Biyar mazé beçi naikkún dite bóle doiyus. Ite ki bóle ze? Doiyus. Onora diyan no don niki ze? Biyar góror mazé forda táke né? Táke né? Ek batte ekzon ulla mazé samisolla goribo, ar ekzon batolla goribo. Tuáñr bibir gaar mazé dhekka aibo. Ó musolmanor juwan ókkol, ó beçi ola beçain ókkol, tuáñr bibi aindóre hono mala góror mazé naikkún no diba. Ere táile maiyafuain ókkol córiyotor uzu neeli zagói. Héçe dade kiyólla bana óibo? No buzón niki hotá? Nola hazi háiballa, hazi mazi háiballa, gofiballa dadu. Elai uçí giyé de sóidari sabor dhake, sol sol zagaraibo duwa, sonar dajja di duwa, zuk gori háiballa, ari fani tani alai duwa. Sóidari sabor hoódde añár górot zamai aile gor diyo. Ita hoódde sóidari sáb, onorá góror mazé zamai aiccé, añí bálai no goillám, e zamanat bálai nai. Sóidari sáb hoódde héndilla bálai dorhar nai. No buzón niki de? Ehón lati mari mari yiánttu giyón né? Haré hoódde ó bái, hóbor gori. Sóidari sáb óre bazar ma bazar gore, ite dur der hoódde sóidari sáb, onorá góror mazé ki aiccé, zamai aiccé. 20 zonottú hom no óibo, di gari furaiya. Sóidari sáb hoódde añár górot zamai aile tor diyo. Ite hoódde e zamanat bálai nai. Sóidari sáb hoódde bái, héndilla bálai dorhar nai. Lati mari mari diyo. Ite nammo tammo hala gori ar eçé hoódde saát tuana sóidari diya. Eçé kuno zaibo. Manúic uggwá fusár lodde. Óra Aliya boijja, tui nammo ki hala goijjó, bát no hon niki? Hoódde ó bái, añí sóidari sábore salam dilam. Itar mazé zamai aiccé buli bálai buli hoito ailam. Sóidari sáb añár hotá fúnibar hotá bad do, ar ódor lati maitto zaiye. Sóidari sáb tará en gori gorib de, ene hoile mamela ken óibo? Itará hoódde tui añár mazé boc, añí ekka sóidari sáb loi dol ói sáb tore kiyá lage keçaiye de. Zai bade hoódde sóidari sáb, onora endilla gorib gonda den hoile mamela ken óibo? Folana besara, onora góror mazé gorba aiccé buli onora hoito aiccé, onora lati maitto zaiye buli. Sóidari sáb, tui to hoçé re? Baf maijje, tui saát dóra bori di, di de, gulai di, dur bil bái. Íte duri giyé goi. Etún mazé Sóidari sáb, ó bái. Ó Sóidari sáb, manúic íte onore bame aiccé buli hóbor dito aiccé. Onottú taré bárai no gorá foitto, uggwá gorom gorí sána foitto diya. Hon lati kiyá maitto saiyó. Ene ói maitto Sóidari sáb, ó bái, tóile hotá fúno, gótona fúno. Íte añáre bame aiccé buli hóbor dito, tuáñra añár dake óile añár biyai boiçá. Honnúa boiçá ó bái? No buzón niki? Hoda añár biyai boiçá. Aijja ekbar hábor buli ettór Sóidari buli mochúr óiye. Añár górot zamai aijja zodi hóbor diya foredde óile, hoda añár biyaiye ki bábibo, ki mone goríbo? Hoda yar bade hotá fúno, añár górot mazé yá hátor goru furaiya, 500 sóol furaiya, bagar mazé anda furaiya, górot mazé hoitor furaiya, sóilor mazé haijjar mazé sóil furaiya, ar tuñí honó cízor befar nai, tuñí no goró ni, hono hotá bái. Sóidari sáb. Añáttu górot mazé tinnúa goró ni, añáttu kiyór honó ekkán cízor funa nai. Añáttu endilla gór bare bidai goitte ek sekend ottu no lá. Añáttu saban gurai ne, asai hagalla ne de. Gorom gorom añáttu sá banai asé ba górot mazé. Héndilla zamai añár górot mazé aile añáttu honó ekkán forma nai. Íte hoódde no ki? Sóidari sáb mazé 1000 goru táile, 500 sóol táile, 200-300 kura táile, 70 anda táile. Endilla hoitor táile, sóilor mazé, haijjar mazé sóilor furaiya táile, góror mazé duwa tin no goró hí táile, Sóidari sáb ottu forba kiyá gorá forer? Forba goijjé né Sóidari sáb? Hotá fore buzí. Forba honó goijjé né bái? Uitará hotá bái. Bái, kiyá asé tore fiça no de de. Hoóde kiyá? Hoóde añáre fiça no de, kiyólla bái koi de? Hoóde Sóidari sáb mazé 1000 goru, 500 sóol, 300 kura, 150 anda, bekkún furaiya. Sóidari sáb ottu aijja mazé sóil furaiya, honó ekkán cízolla bar mikká dana foribo, tara thangi furaiya, fiyazor bosta furaiya, íte hoódde no ki fiça no hoódde bái kiyó na mo. Etún tai bade ó, mui Sóidari sábore hoitó giyé de, añí beci búl goijjóm buli ói tar kánte buzí faijjí. Ó musolmanor jamaat ókkol, elamat ó, Sóidari sábor goru, 1000 goru, ek dine uggwá uggwá só goráile, 1000 dine furaibo né? No furaibo? No furaibo né ki no na? Furaibo né? Hábor bilor zominor mazé, bilor mazé 300 gela muc bainna furai giyói né? No fura de. Hábor bilor zominor mazé 300 dun zomin furai giyói né? Hábor bilor zominor mazé háitte bare zol furai giyói né? No zane ki no bái? Ó musolmanor jamaat ókkol, Sóidari sábor 1000 gorure ek din zodi uggwá uggwá zogora dile furaibo né? No furaibo né ki? Furaibo. Sóidari sábor sóore 500 din zogora dile furaibo né? No kiyá mato? Furaibo né? Furaibo. Hoitor bosta kiyá? Furaibo. Anda kiyá? Furaibo. Kura kiyá? Furaibo. Sóil kiyá? Furaibo. Ó musolmanor jamaat ókkol, hoilam de hádis uwá, Allar zate pake formatte hádis kudusi, tuáñra insán ottú jin ottú makhlukat, bekkún zodi añáttu mili aró zattú ziyán ziyán lage yían yían sóol goródde óile, añí bekkúnore hábaile kiyamot foijjonto añí Kúdar kudurotir bengottu ekkán cíz no furaibo. Hona hoddá bái? Allar zate pake, ó hábor bilor zominor musolman ókkol, aijja Sóidari sáb ottu 1000 goru asé buli, ze goru zogorale furai zaibo goi, Sóidari sábe forba goijjé né? Hona, forba no gore. Allar zate pake tore doan gore bade, Allattú hono cízor una nai, Allattú hono no sai bade, Allar zate pake zominor mazé ekka ducmon bade tui forba goribo né? No kiyá mato bái? Forba goribo né? Allar zate pake tola formar, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم." E banda ya, tui zar fuare mari no fela, sábab dóre, "نحن نرزقهم وإياكم." Añí Kúdaye tare hábaiyum, tore hábaiyum. "إن قتلهم كان خطأ كبيرا." Endilla mela fuain kotol gora beci bodda guná, fuain no biyai boi no tais. Ó jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam or ummot ókkol, Allar pegambor hádis formar, Mishkator hádis, Mishkat Sanir hádis, "تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم." Ó mor ummot ókkol, tuáñra fuain beci biya de, maiyafuain tuwai tuwai biya goró. Ki hoiyé de ze? Beci biya de. Ó maiyafua beci tuwai tuwai biya goró. Ze maiyafua 10-15 zon fuain biya, endilla fuain biya de, maiyafuain sai biya goró kiya? "فإني مكاثر بكم الأمم." Kal kiyamotor moidanor maze ummot ókkol loi fohor goribar asé. Hozrote Nuh alaihis salatu wassalame 950 toblig gori bade mottor 80 zon ummot banai faijje de. Hozor hona bái? 80 zon. Hozrote Nuh alaihis salatu wassalame namazot dua gorer, "رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا." إن تذرهم, foro na, لا يلد إلا فاجرا وكفارا. Ó Kúda, tui zominor mazé etodin mui sára bosór toblig gorí baade 80 zon musolman banai faijjóm, zominor mazé kafer ókkol tui honó ekkán gór baki no rakí. Hozon loi uçíbo bái hoó na? 80 zon loi. Baador nobi bole bana dui zon tin zon loi. Bekkúnottú aró beci ummot loi uçíbo de Allar nobi jonabe Rosul Karim sallallahu alaihi wasallam. Etolla pegambore formadde, "تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم." Tuáñra fuain beci biya de maiyafuain sai sai biya goró, kal kiyamotor marar mazé mui ummot beci de yar loi fohor gorí farom ban. Ó musolman, ó maiyafuain, ela zodi añára di bumari tablet hái dabai diyaró, fuain ókkol fura fele dóile, fuain ókkol fura dóile, kal kiyamotor moidanor mazé Allar nobi añárare hoóde ek dor faní hábaibo né? Hábaibo né, hábaibo? Ó na. Hotá ailla hoilam de uá, manúic beggúne gamor bekar nobi, ful sórator dujjat. Ful sórator zaibo nobi, cúde ummotolla, hácoror din nobi zaibo boni notun dula, ummotole deki hoibo aiyér kamlewala. Nobi añárar sahara, céc zomanar ummot añára, ummotore dibo faní dhaki, hoze Kousoror piyala, hácoror din nobi zaibo boni notun dula. Ó musolmanor jomaat ókkol, zettót bole kiyamotor moidan kaim óibo, Allar nobi bole hoze Kousoror faní boi, ziyarot gori manúic ókkolore bole hoze Kousoror faní hábaibo, fúnor na, eçé ar honó buzor na zani de. Ki hábaibo de bái? Hoze Kousoror faní hábaibo. Hodún manúic bole hoze Kousoror faní háito zaibo. Hétun bole ferista ókkole foil maribo. Ki maribo de bái? Foil maribo. Allar nobi hoibo de, ferista ókkol, ín mor ummot no ni, tuáñra mor ummotore faní ki háito no dor? Hétun mazé hoibo bole, "Ya Rosulallah, ín onor ummot óiyo, one duniyat zainor baade onor dormore bodoli felail, onor torikare bodoli felail, one itarare fuain beci biya dito hoiya, itara duwa duwa fuain belloi, fuain bera angere sotile zibon goijjil." Pegambore bole, "سحقا سحقا لمن بدل بعدي ديني." Sei, sei, sei hoibo Allar nobi. Dure gor, foil mar, dure gor, dure gor, dure sai bar. Itara mui duniyattún zai baade mor torika bodoli felaiye. Allar nobiye fuain beci biya de maiyafuain biya goitto hoiye. Ar ehón de kuddor tabele thabai fuain no biya. Kal kiyamotor moidanor mazé Allar nobir sufaricor mustahek ói no faitto. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. E nobiya, tui ratiya tahajjudor namaz foro, tui tahajjudor namaz foro dóile, añí tuáñre kal kiyamotor moidanor mazé tuáñr ummotolla sufaric goríbolla makame mahmud diyum. Ó fuain nobi ódde maiyafuain ókkol, hábai baddore, fuain mari félaiye maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol, kal kiyamotor moidanor mazé Allar nobiye tolla makame mahmudor mazé sufaric goríbo né, tui pegambor hotá manot dóile. Goríbo né bái? Hoó na. Hozrote Harun aláihis salatu wassalam duniyattú mori baade, hoó na bái? Hozrote Harun aláihis salatu wassalam duniyattú mori baade, Hozrote Musa aláihis salatu wassalam bole, ekká bole moidane tin mazé añçer thaimot mone mone bábedde, mottún edún hoiya gorom mazé, mor báiyottú bekkún zerbo ói. Ínoré mui ezzone keéngorí hamai abai? Hone bábedde bái? No buzón né ki de? Hozrote Musa aláihis salatu wassalam bábedde, قلب مومن میں خدا تھا، مجھے معلوم نہ تھا۔ Allar bonda ókkolor kolbor mazé Allah asé de, yián añárattú zana nai, asé né ze? Allar bonda ókkolor kolbor mazé ki bábedde, إنه عليم بذات الصدور. Sinar bútore ki guzore de ín bekkún Allah zane. Hozrot Musa aláihis salatu wassalam moidane tin mazé bábi bábi añçer de. Allar zate pake bekkún faiye, ki bábedde? Añáttu edún hoiya, añár báiyottú bekkún mara boi, añár báiye duniyattú giyói, añí keéngorí hábaiyum? Etún mazé Allar zate pake hoódde, يا موسى اضرب بعصاك الحجر. E Musa, tor laçí loi tui zominor mazé bari mar. اضرب بعصاك الأرض. E Musa, tui laçí loi zominor mazé bari mar. Zominor mazé bari maijjé mattor zomin bole bari ar fatta gozoriya boni giyói, faní ekku gori mare. Hozrot Musa dóra. Allah hoódde, Musa, tui beci dór né ki no dóra? Abar bar mari, fanír mazé bar. Fanír mazé bari maijjé mattor bole fatta go fattor. Ki óibo? Zominor bútore doriya. Doriyar bútore abar uggwá fattór. Allah hoó, Musa, bari ar goma. Maijjé mottor fattór bari giyói, fattór bútore bóle saá de uggwá lok, lok hoilé sinó né de. E lokor bóle garar mazé háila ekkán ker garar loi loke bóle siñi siñi gorér. Musa hoó, Hóda, hoppaiyum, hoppaiyum, ar bóle fúa no foribó. Hoppaiyum, hoppaiyum, buijjó né de. Aziya zominor bútore doriya, doriyar bútore fattór, fattór bútore lok, lokor garar mazé rizik hone diye, hoó na, hoó kiyá mató? Allah zate pake diye de, إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Allah beci rizik doinna, Allah beci pawar ola. Ó duniyar mazé fuain no diyótte, Angrezor dizain lodde, beçiye hoicca rakkódde, hoicca dóra sotaibo. 40 bosór furaile, fuain no diya de beçi bái, ó bas, ó bas, bas, cani ó fura ói zaiboi, 9 bosór. Bas, fuain, fuain, hoicca hotá age asé na de. Fuain biyaile biya, no biya, no biya, tuáñr bibi fura ói zaiboi. Ó musolmanor jamaat ókkol, Allah zate pake doriyar bútore fattór rakí aró fattór bútore rizik dóriba Allah, Allah iba hoódde, نحن نرزقهم وإياكم. Añí rizik tarare diyum, mela fuaindóre diyum, toreyó diyum. إن قتله كان خطأ كبيرا. Sai dibo mari aró, ói baade mari félai, gola sibi dóri mari félai, bisar, maron man beci bada kobira guná. Ela buzí faijjó né de, rizik hone dibo de? Allah dibo de. Sóide ene forba no goré de óile, onottu attu forba goré, abar Allah forba goribo né? Hoó na, no kiyá mató de? Allar zate pake añára bekkúnore mela fuaindóre añára goriba Allah. Mela fuain óile Allar zate pake ógor mazé bóle háir borkot beci gorí de, ógor bóle mela fuain táke. لعلكم ترزقون بضعفائكم. Allar pegambor formatte, ó mor ummot ókkol, tuáñra rizik de asé, tuáñra komzur ókkolor zoriya, maiyafuain beci komzur, hamai no fare, kuwai no fare, tuáñra gulami gorí bindi gora forer. Allar zate pake bóle, ógor mazé borkot beci dibo, zegor mazé bóle zer fuain táibo. Ki táibo bái? Zer fuain táibo. Tóile Allar zate pake añára bekkúne zer fuaindóre kodor goríballa toufik dan goró. Fariyum né de bái? Niki zer fuaindóre nakodori goríyum, niki fuain no diyum. Ó musolmanor jamaat ókkol, aziya zominor mazé hábare dóre, estail torika loi fuain no biyai táki dóre, kal kiyamotor moidanor mazé nobir ummotor listor mazé uçí no fariba, nobir sufaricor mustahik boni no fariba. Allar zate pake añára beggúnore nobi sábor sufaricor mustahik goríballa, nobi sábe kal kiyamotor moidanor mazé ummot loi fokor goríballa, Allah añára beggúnore fuain beci beci biyaiballa toufik dan goró. Ehón tamam duniyai hoódde duwá tin no biya, zomin beci tong, ka buzón né ki né? Zomin beci tong, hoiya beci ói zargói, hoiya biyaito hoódde de bái. Iín óilde Yurop, Afrika, estail. Ó bái, zominor Allah banaiyé lata. Zominot hono manúic saito asé né? Hoó na. Duniya banaiyé lata, manúic aiccé bekkún giyói. آنکھوں سے تو نے اپنی کتنی جنازہ دیکھی، ہاتھوں سے تو نے اپنی کتنی مردہ دفن کی، دنیا کے اے مسافر۔ Mamor bútore keén gorí no bolo? Onora mamor bútore zare hon torika loi fúno no óibo. Niki ganor torika loi, niki mar botor torika loi. Añárattún ikká aijjó hoiccá de, ikká ikká diyan dao. کل چمن تھا، آج ایک صحرا ہوا، دیکھتے دیکھتے یہ کیا ہوا؟ Mamor bútore hoódde ki cúndor ze mar bot. Goto hailla ekkán zomin accíl, kal cómon ta ful bagan accíl, aijja ek sehra hua. Israfil zettót mazé ciyam mazé fú dibo, ekkán sitir moidan boni zaibo goi. Dekhte dekhte ye kya hua? Dekíte dekíte ki óiye? Añárar gór alir muhaddes sáb, onora bekkúne fúinno Arkanor mazé. Dóile bekkúne tuáñra elóm ainné de gór alir muhaddes sáb, eçé ainné de hone, uttore. Añárar Mondamar muhaddes sáb, gór alir muhaddes sáb bole ze, e zamanar fuainde de cér fori no zane mar fore. Tin tahajjud fori bade, uwa, ma murubbi gor. Mar fore yad goitto. Honna onora fúni bana de ekkena gori. Hone goitto de. Añárar gór alir muhaddes sáb. وہ آسمان والے شکوہ زندگی کا، سن داستان غم کی، افسانہ بے بسی کا۔ تو دیکھتا رہی ہے دنیا ہمیں سزا دے، کیا ظلم ہے محبت اتنا ذرا بتا دے۔ او آسمان والے شکوہ زندگی کا سن داستان غم کی، افسانہ بے بسی کا۔ تو دیکھتا رہی ہے دنیا ہمیں سزا دے، کیا جرم ہے محبت اتنا ذرا بتا دے۔ منزل پھیک اٹھی ہے ہر کارواں خوشی کا، او آسمان والے شکوہ زندگی کا۔ Mana ki óilo fúni bana. Ó asmanor maze boi roiye zat, mor dilor cekayot mui tore boyan gorómor, fúni goro no gorómor. سن داستان غم کی، افسانہ بے بسی کا۔ Tui ekka mor ocántir halot ekka buzá na. تو دیکھتی رہی ہے دنیا ہمیں سزا دے۔ Ó Allah, tor suke dekór tui duniyai more keéngori de yián. کیا ظلم ہے محبت اتنا ذرا بتا دے۔ Ó Khuda, tor muhábbot ekkiyar gorom yián zulum niki, tui more ekka hoi de. Eçe hono gunar hotá hoi na? Hoi na. Añárar eçe age mobail no asé, hoicca bare dilla kilo ziyara goitte duwa. Tar nai de añárattú. Eçe murubbi ókkol to atta kecet uggwá roiye, hé zamana ta notun kecet magaitto. Nisini kecet hoó de ki óto óto duwa. Eçe noiya noiya Hindi bicoy ókkol ai, añárattú to ekka ekka tar asé. Tin sair zon boitto, ekka ekka Urdu buzóiya zon boitto wa. Femka diwana, hoile mottor, uf, ki óiye buijjó né? Femka diwana hoile mottor ki ó? Femka diwana hoiye de bái, uta to bái ki óiye de, ki óiye de, mara kaza. Hote bái femka diwana hoiye. Uite buzí diyo femka diwana, uitare buzái diyo ki diwana bái. Femka diwana. E, hé gana noi, femka diwanar gana noi. Femka diwana, ar faldi uçí diyo bái. Kiyólla yáni fem goródde zuwa? No buzón niki de hé gana no. Zedún Imam Rofike gaiye gan duniyar maze kule bekkún Allah yade. Ze zen buze, Imam Rofikor ganora fúinno dóit fare. دنیا بنی ہے جب سے لاکھوں کروڑ لوہائے، باقی نہ رہا کوئی مٹی میں سب سمائے۔ دنیا کے اے مسافر، دو دن کا یہ سفر ہے، طے کر رہا ہے جو تو۔ Duniya bainnar tar zedún manúic ókkol aiccé, دنیا بنی ہے جب سے لاکھوں کروڑ لوہائے، باقی نہ رہا کوئی مٹی میں سب سمائے۔ Duniya bainnar tar lakó kurór foijjonto manúic ókkol aiccíl, honókiye baki roi giyé né? Hoó na. Tuáñr dada giyé goi, tuáñr baf giyé goi, tuáñr bái giyé goi, tuáñr nana giyé goi, tuáñr nani giyé goi. Zominor maze ki táki giyé né? Aijja zominor maze hoiya kúci ói zargói bóli, tui zominor maze fuain no biyótte, mon to tui endilla goille, zomin maincóttun háli táki zaibói, táki zaibói né de. آنکھوں سے تو نے اپنی کتنی جنازہ دیکھی، ہاتھوں سے تو نے اپنی کتنی مردہ دفن کی۔ Tuáñr suke tui hodún ki deikkó, hoó na janaza ki deikkó, tuáñr áte tui hodún manúic garaiyó, منزل تیرا قبر ہے دنیا کے اے مسافر۔ Ó duniyar musafer, tuáñr ahéri thíkana hoçé hoó na ó bái? Hoçé óibo ahéri thíkana? Bekkúnor thíkana kobor niki, misá hotá niki, hók hotá hoiyó, hoó bái, hoó foribo. Iín hók hotá, bái ó muhtaram buzurg dustó, Allar zate pake duniya banaiyé, Adam lata, e dun mane bekkún zomine gili félaiye, one yó no táikko, maye no táikko. Hétolla onor dai duniyar maze nosol nelai di, nosol nelai di, fuain ókkol biyai rasiya bilai zominor maze. Hozorote Anas rodiyallahu taala anhu, Allar nobiye dua goijjé, ek fuar bor 40 morot óil, hó morot óil? Hozorot Anas onor nisa gait goijjé na, "Ó Khuda, tuáñre edún ken fuai diyos, mui hái no farom, loi no farom, mor rizik tong ói giyé goi." Ó musolmanor jamaat ókkol, zeto fuain beci faiba, Allar zate pake bóle eto rizik barai dibo. Sobe Kodoror rait eto óibo, ar abba zane boyan goitto, Allah bóle firista dhaka óibo, Jibril, falana habor bilor, fuk farar, doin farar, Lunasorer manúic ibar bajetor maze 10 lak tiya ek bosór bec gorí de goi, hone hoibo de bái? Allar zate pake hoibo de, hitattún hoiya dui zon bari giyé goi, bajet barai de goi. Allar zate pake hoibo de, ar ekzon hoibo, ó firista ókkol, zai aró falana Lunasorer manúic ibar bajetor goto bosór to aró 5 lak tiya homai de goi, tattún goto bosór 5 lak tiya no lage, tiya zoma gorí raikké, tattún kattú hoi 5 lak tiya hári félai goi. Zetó tuñí zominor mazé fuñijjé endilla hosta goríba, héto Allar zate pake tuáñr rizik baraibó, zetó hoiya beci óibo, héto hamani borkot óibo. Allar zate pake añára bekkúnore nobi sábe kal kiyamotor moidanor mazé ummotor loi fokor goríballa, bekkúnore fuain beci faiballa, mela fuain óile nam mala no goríballa, mela fuainore kodor goríballa toufik dan goró. Fariyum né bái? Allah hoiyé de ín mutabek bekkúnore amol goríballa toufik do. وما علينا إلا البلاغ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Yar to bele maf gorí diba deri diya. Dak tona 8 bosór ja ustad. Nuhum lota foijjonto gari thakotte mone no foijje. Dake ustad uggwá asé de, hoto no hoilam, bout dilla hotá hoó ki, acá gorí ustad yó maf gorí dibo. Onora yó bout dilla hotá maf gorí diba de no bái? Incállah. Bibinno duar sidot, bol kélar mathot, boir ghathot molor bonnai goríba. Molor bonnai goríba, iman harai mot gorí, mot óibo, saiyó ki ar ek. Ekka durud shorif pore Allah.